Herkese merhabalar. Bu videomuzda iPhone 12 Pro kutu açılışı ve inceleme yapacağız. iPhone'lar artık daha küçük kutuda geliyor. Bunun sebebi ise kutudan adaptör ve kulaklığın çıkmayışı. iPhone 13'lerde şarj kablosu da gelmeyecek. iPhone 14'te ise artık telefon da gelmeyecek. Sadece kutu gelecek. İçindekilere baktığımızda iPhone 12 Pro ve USB Type-C Lightning kablosu. Güç adaptörü ve kulaklık ayrı satılıyor. Evet, şimdi kutumuzu açalım. Kutudan iPhone 12 Pro çıkıyor. Hani kulaklık değil artık. Sim kart iğnesi, sticker. Sticker da önceden 3 tane geliyordu. Şimdi 1'e düşürmüşler. Bir de şarj kablosu çıkıyor. Başka da bir şey yok kutuda. Ekranın üzerindeki kağıtta tuşların ne anlama geldiğini ifade eden semboller var. Burada sesi açıp kapatma tuşu. Bunlar ses seviyesini ayarladığımız tuşlar. Bu da açma kapama tuşu. Başka da bir tuş yok zaten üzerinde. Ekranına toz değmeden bir ekran koruyucu uygulayalım. Sonra satarken lazım olur. Ekranına toz değmemiş iPhone diye ikinci el satarız. Bu bir yazan yeri çıkartıyoruz öncelikle. Ekranına baktığımızda 6.1 inçlik Super Retina XDR bir ekrana sahip. Ceramic Shield teknolojisiyle üretilmiş. Yan kısımlar paslanmaz çelikten oluşuyor. IP68 su geçirmezlik sertifikasına sahip. 6 metre suya 30 dakika boyunca dayanabiliyor. Bu grafit rengi, yani siyah diyebileceğimiz. İşlemci olarak A14 Bionic işlemci kullanılıyor. %40 daha fazla transistör içeriyormuş. Milyarlarca. 16 çekirdekli Neural Engine'e sahip. iPhone 12 Pro'da LiDAR teknolojisi kullanılıyor. LiDAR nedir? Yüzeyden yansıyan ışınları kullanarak size bir 3 boyutlu haritalama çıkartıyor. Bunu neyle kullanıyor? Mesela fotoğraf çekerken netlemede kullanıyor. Portre modunda örneğin. Ya da artırılmış gerçeklik gibi uygulamalarda kullanabileceğimiz bir teknoloji. iPhone 11'lerde gece modu vardı. Yalnız normal lenste vardı. Bunda geniş açılı lenste de artık gece modu var. Diyafram açıklığı da arttırılmış durumda. Bu da %27 daha fazla ışık alan bir kamera demek oluyor. Yeni optik sabitleme sistemi saniyede 5000 ayarlama yapabiliyor. Bu da daha sarsıntısız videolar anlamına geliyor. Ayrıca Deep Fusion özelliği de yine kullanılıyor. Bu düşük ve orta derece ışıklı sahnelerde devreye giriyor. Daha düşük ışıkta ise LiDAR devreye giriyor. Bu da daha doğru netleme, daha güzel fotoğraflar demek. Onun haricinde kameradaki bir değişim de akıllı HDR3. Yan tarafa baktığımızda ses açıp kapatma tuşu, ses seviye tuşları, sim kart yuvası. Alt tarafta Lightning girişi ve hoparlör mikrofon. Diğer tarafta da açma kapama tuşu. Çöpe atmayın diyor. iPhone'u kim çöpe niye atsın ki? Ön taraf zaten full'e yakın ekran. Burada gördüğünüz ultra geniş lensimiz 13 milim odak uzaklığına sahip, 120 derece görüş açısı var. F2.4 diyafram değerine sahip 5 bileşenli bir lensten oluşuyor. Geniş açılı kameramıza baktığımızda 26 milim odak uzaklığı var. F1.6 diyafram değerine sahip 7 bileşenli lensten oluşuyor. Optik sabitleme mevcut. 12 Pro Max'te farklı olarak bu geniş açılı lenste sensör bazlı sabitleme kullanılıyor. Bunun farkı ne? Normalde optik sabitleme lensi sabit tutarken sensör bazlı optik sabitlemede ise sensör sabitleniyor. Böyle bir farkı var. Ve son olarak telefoto lensimize baktığımızda da 52 milim odak uzaklığına sahip, f2.0 diyafram açıklığına sahip 6 bileşenli lensten oluşuyor. Yine bunda da optik sabitleme özelliği var. iPhone 12 ile Dolby Vision kayıtlar yapılabiliyor. Ekran Super Retina XDR
ekran. 1200 nit değerine sahip. 2 milyona bir kontrast oranı var. Telefon kablosuz şarjı destekliyor. Ayrıca wireless indirme hızı arttırılmış. Dolby Atmos ile uzamsal ses kaydı var bunda da. Hafıza seçenekleri 128, 256 ve 512 GB. eSIM özelliğini destekliyor. Ağırlık olarak 187 gram ağırlığa sahip. Uzunluğu yaklaşık 14,5 santim. Genişlik 7,1 santim. Kalınlık da 7,4 milim. Pro Max ise 226 gram. Bundan biraz daha ağır. Bu kameralar sayesinde 2 kat optik yakınlaştırma, 2 kat optik uzaklaştırma ve 4 kat optik zoom aralığına sahip olabiliyoruz. 10 kata kadar da dijital zoom yapıyoruz. Lidar tarayıcısı sayesinde gece modunda da portreler çekebiliyoruz. Evet, video kaydına baktığımızda 4K 60 FPS videolar çekebiliyoruz. Full HD'de yine 60 kare videolar çekebiliyoruz. İşitsel zoom özelliği var. Bir video çekerken bir yere zoom yaptığımızda o bölgenin sesini daha detaylı kaydediyor. Sese de yakınlaşmış gibi oluyoruz. Full HD'de yine 120 ve 240 kare ağır çekim video desteğine sahip. Saniyede 60 kareye kadar HDR özelliği var. 4K'da Full HD'de ve HD'de yine video stabilizasyon özelliği var. 4K video kaydederken aynı zamanda 8 megapiksellik fotoğraflar çekebiliyoruz. Stereo kayıt yapıyor. Kamera 12 megapiksel. Ön kameraya baktığımızda ise 12 megapiksellik bir kamera var. f2.2 diyafram değerine sahip. Yine bunda da portre moduyla çekimler yapabiliyoruz. Gece modu var. Deep Fusion özelliği var. HDR özelliği var. 4K'da 60 kare yine videolar kaydedebiliyoruz. Full HD'de 120 kare videolar çekebiliyoruz. Güzelliği bütün kameraları, ön kamera ve arkadaki bütün kameralar, yani bir tanesi geride kalan bir kamera değil. Hepsi de önemli. Yine Face ID ile tuş kilidini açıyoruz. 5G'yi destekliyor. Pile baktığımızda ise 17 saate kadar video oynatabiliyor. Online olarak 11 saate kadar video izleyebiliyoruz. 65 saate kadar ses çalma süresi var. 15 Watt'a kadar MagSafe özellikli kablosuz şarjı destekliyor. 7,5 Watt'a kadar da QI özellikli kablosuz şarjı destekliyor. 20 Watt veya üzerinde bir güce sahip adaptör ile yaklaşık 30 dakikada 150'ye kadar şarj oluyor. Tabi bu adaptör yine ayrıyeten satılıyor. Evet, şimdi telefonumuzu açarak kurulumunu yapalım. Hello. Türkçe seçiyoruz. Türkiye. Sürdür. Bir Wi-Fi hattına bağlanmamız gerekiyor. Bu arada sim kartımızı da yerleştirelim. Wi-Fi ağımızın şifresini girdik. Evet, şimdi etkinleştiriliyor. Face ID'yi daha sonra ayarlarız. Parola oluşturuyoruz. iPhone'u kurarken burada seçenekler çıkıyor. Nasıl tekrardan yükleme yapacağımıza dair. iCloud'dan geri yükleyebiliriz. Mac'ten veya PC'ye yedeklemişsek oradan yükleyebiliriz. Doğrudan iPhone'dan aktarabiliriz. Android'deki verileri taşıyabiliriz. Veya aktarmadan yeni bir iPhone olarak ayarlayabiliriz. Şimdi iCloud'dan deneyelim. iCloud kimlik ve parolasını giriyoruz. Eskiden kullandığımız iPhone varsa oraya bir kod geliyor. Gördüğünüz gibi bir uyarı çıkıyor. İşte buradan bir erişim yapılıyor diye izin ver diyoruz. Buradaki kodu giriyoruz. Koşulları kabul ediyoruz. Evet, şimdi karşımıza yedeklemeler çıkıyor. Daha önceden yaptığımız yedeklemeler iCloud'a. Buradan yedeklemeyi seçiyoruz. Aynı ayarları almasını söylüyoruz. Şimdi değil, şimdi değil. Evet, bu yazılımı güncellememiz gerekiyor. Yüklüyoruz. Şimdi bu yazılımı indirip yükleyecek. iCloud'dan geri yükleniyor. Yazılımı güncelledik.
Gördüğünüz gibi iCloud'dan yüklemeyi tamamladık. Şimdi uygulamaları indiriyor artık. Uygulamalarda inince telefonumuzu kullanabiliriz. Ultra geniş, geniş ve telefoto kamerayı görüyorsunuz. Panoramada da yine lensleri değiştirebiliyoruz. Hızlı çekim, ağır çekim, normal video, fotoğraf ve portreyi yine ön kamerada da kullanabiliyoruz. Evet, iPhone 12 Pro ile diyeceklerimiz şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.